Арахьоуп иахьаауа еиҳа зчымазара хьанҭоу, иҷыдоу ацхыраара зҭаху. Атәыла анапхгара есааира амедицина ахырхарҭалаҿ иара ҟаларц азы аусурақәа мҩаԥнагоит. Уажәы ааигәа иаахәаз амедицинатә маруга ҿыцқәа 17 миллион мааҭ инареиҳаны ирыхҭнырҵеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәа иҳәеит, урҭ амаругақәа рҭахижьҭеи акыр шааҵуаз, дазгәдууны иаҳирбеит алымҳа ачымазара ахьырхәышәтәуа аҟәшазы иаахәаз еиуеиԥшым ачымазарақәа алызкаауа, иара убас изхәышәтәуа аппарат. Иҳәатәуп уи аҳақьымцәа алшара шырнаҭо аԥҟарақәа рымҩаԥгара. Аҳақьым отоларинголог Хатуна Какулиа илҳәоит уи рылшарақәа шацнаҵо. Алымҳа, ахәда, аԥынҵа иадҳәалоу ачымазарақәа рацәоуп, урҭ рахьтә аҭыԥ аҿы иаҳзыхәышәтәуаз маҷын. Иахьа уи аҩыза алшара ҳауит, лҳәоит аҳақьым. Аендоскопиа аҟәшаҿы акәзар, иаахәан амаругақәа зыӡәӡәо аппарат. Сабра аус зуеижьҭеи 30 шықәса раҟара ҵуеит, абри иаҳҳәон, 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 аха иҳамаӡамызт. Избанзар, абри аппаратура иҟанаҵо убриоуп, абри обследованиақәа аныҟаҳҵалак, иарбан аппаратзаалакгьы иӡәӡәатәуп, ирыцқьатәуп, астерилизациа ахысроуп, убри анаҩсаны иҵәахтәуп, аппаратура икнаҳазароуп абраҟа. Абарҭ уажәы, иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵо зегьы напыла иҟаҳҵон, уи аамҭа гон, 40, 50 минуҭ аҩныҵҟа уӡәӡәар акәын, моющий растворқәа аагатәын, игатәын, абарҭ зегьы иҟаҳҵон. Иахьа аппаратура иҳауаз аусгьы иаҳа иарццакуеит, нас аӡәы иҟынтәи аӡәы иахь аинфекциа миасуа, уи 100%-к аҟынӡа абас иахьчоит. Аҳәынҭқарра иҟынтәи, аиҳабыра аҟынтәи зегьы-зегьы абри иацклаԥшуеит. Республиканская больница, ишәасҳәоит, Гала инаркны, Ԥсоу инаркны арахь иаҳа ихьанҭоу ачымазцәа, иаҳа ацхыраара зҭаху, избанзар, анахьгьы зегьы аус рымуеи, аха еизхаӡом, аспециалистцәа еизхаӡом, ара иаҳа ҳҽеизкшәа абас ҳаҟоуп, иаҳа ҳамч ӷәӷәоушәа ҳбоит. Мышкы иалагӡаны аҟәшахьы иааиуеит 10-ҩык инареиҳаны апациентцәа зыргәамҵуа ачымазарақәа еиуеиԥшым. Абри абыржә в данный момент иқәгылоу абри аппарат ацҳа ҳазлахәаԥшуа. Араҟа иамоуп иара аязва ашьа цәцар ибылны излаанаҳкыло, ус акәымкәа, џьара ԥшқоума, дхәыҷума, ҵәымӷ ифама, абаз лбааидама, приспособлениақәа зегь ҳамоуп, имырҟьаӡакәа, иԥымҟаӡакәа ҳҭаланы излаҭаҳго, убри аҩыза аусқәа мҩаԥаҳгоит. Ари анаҩсан иҳамоуп акьатеиа уҳәа-шәԥа ҳәа захьӡу, 2 метрк рҟынӡа ҳҭалан ҳахьахәаԥшуа, уи аппарат анахь икнаҳауп. Абра аҳақьымцәа аус зуа зегьы Аԥсны иалгаз ракәӡам, зегьы Урыстәыла иалгаз роуп, нас аурысцәа рдырра аҟынӡа еиҳамзар, даже еиҵоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом сара, избанзар, аус зуа ҳамазар аппаратура аӡәгьы дҭыҵны дымцартә еиԥш абас иҟалоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, аамҭак азы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аультрабжьыла аҭҵаара амҩаԥгаразы амаруга аус шаанкылаз, уажәы иааргеит ҳаамҭа иақәшәо аппарат. Вдохните глубоко. Немного задержим дыхание. Можно дышать. Аҳақьым илҳәоит уи рус шарманшәало. Апациентцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, ҳара иҳалҳаршароуп урҭ ирықәнаго ацхыраара рыҭара. Иахьазы уи аҟаҵаразы иахәҭоу зегь рыла ҳаиқәыршәоуп, лҳәоит аҳақьым Манана Ҭарԥҳа. Ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа зегьы рҿы аҳәынҭқарра алшарақәа ахьынӡанаӡо азгәаҭаны, аамҭа-аамҭала ацхыраара азыҟанаҵоит. Ҩаԥхьа ареспубликатә хәышәтәырҭахь иааргараны иҟоуп егьырҭ аҟәшақәа рҿы ахархәара ззухо, зыда ԥсыхәа ыҟам амаругақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.